bersama Bang Supri ya. Bersama Mr. Tapu Bolon dan Mr. Purba. Tersiar alay dan bermuda haji alay dan bokasna sogoni mahu hilala duko tidokoko putus tua marsiran yang adong alana marsiran alay dan adong bocirna godang mai sidalianmu dalan bulaho maninggal kona puasa yang siap na jolo itu tidak koko na soholong rohe tua asa uboto hiya laho manatan holok itu ho dunia nama aluhan aku itu nahaji ala papa henan mertua kan tolapang maka holongi si boruna asik molodako Diserkus Wadi bersirang jangan dong alana bersirang alay jangan dong bocirna godang mai sidalianmu dalam bulaho meninggal hona puasa dan siang na jolo itu tidak koko na soholong rohe tua asa ubotong hiya laho mangatan holok itu ho dunia nama aluhan aku itu nahaji ala papa henan merdua dan tolapang maka walangi si boruna asik molodako dan tolapang maka walangi si boruna asik molodako. Oke, baik. Terima kasih.